Lila y el secreto de la lluvia, de David Cowey y Jude Daly. Lila vivía en una pequeña aldea de Kenia, en la que el sol caía como un manto de fuego desde hace mucho, mucho tiempo. Hacía tanto calor que Lila, su madre, su hermano y los habitantes de la tribu no se atrevían a salir de sus cabañas. Hacía tanto calor que nadie podía recoger la leña, ni arrancar la mala hierba de las cosechas, ni ordeñar las vacas. ¡El pozo se ha secado!, se lamentaba su madre una noche en la que nadie podía dormir. Pronto los cultivos también se secarán y nosotros necesitamos agua para vivir. Lila deseaba que el sol se apagara, aparecieran las nubes y lloviera. Pero el sol no se apagó, las nubes no aparecieron y la lluvia no se presentó. Un día, al atardecer, su abuelo le contó una extraña historia. Hacía muchos años, cuando él todavía era un niño pequeño, llegó a la aldea un hombre que conocía el secreto de la lluvia. Para que llueva, le dijo, hay que subir a la montaña más alta, hablarle al cielo y contarle algo muy triste, y entonces el cielo llorará. Un día noche Lila no pudo dormir, y al alba, cuando el sol todavía dormía, se levantó y fue en busca de la montaña más alta. Aquella caminó y caminó, hasta llegar al pie de una inmensa montaña. Entonces empezó a subir cada vez más alto y más alto hasta que llegó a la cima. Allí Lila miró al cielo y empezó a contarle todas las cosas tristes que recordaba. El día en que su hermano se hizo una herida en la pierna persiguiendo una gallina, o el día en el que ella se quemó la mano cuando ayudaba a su madre a cocinar. Y otro día en que Lila buscaba más historias tristes, pero el cielo no se conmovía, nada lo alteraba, y el sol seguía brillando inmutable como un poderoso rey. Lila no pudo más y se echó a llorar. No sé qué hacer. La aldea se muere bajo el sol. No podemos recoger la leña, gemía Lila con apenas el hilo de su voz. No podemos sembrar ni ordeñar las vacas. El pozo ya no tiene agua. Las cosechas se han secado. No tenemos nada para comer y pronto todos moriremos. El llanto le impedía seguir hablando y se quedó en silencio con el rostro bañado de lágrimas. El llanto notó una suave brisa en su cara y el viento empezó a levantar la tierra bajo sus pies. Las nubes, como una bandada de pájaros blancos, se unieron para tapar el sol. Y, contagiadas por la tristeza de Lila, se fueron oscureciendo hasta que todo el cielo se volvió negro como el ébano. De repente, un gran rayo de luz atravesó el cielo y el ruido de un trueno lo invadió todo. De repente sintió que una gota acariciaba su pie, después otra gota y otra y otra. El cielo lloraba y sus lágrimas empapaban toda la tierra. Lila agitó los brazos y miró hacia arriba. La lluvia caía sobre su cara y le recordaba los besos de su madre. Lila corrió montaña abajo y no paró, hasta llegar a la aldea donde todos cantaban y bailaban para darle la bienvenida a la lluvia. La madre de Lila, al verla, sintió un gran alivio en su corazón y le estrechó con fuerzas entre sus brazos. Entonces
Entonces el abuelo miró a Lila y le guiñó un ojo. Lila le sonrió. Solo ellos dos sabían cuál era el secreto de la lluvia.